Uważajmy, друзья, słowo suliko na gruzińską jazykę oznacza dusza. No, to, że imię mężczyny i żęszczyny. To także nazwanie lubownego stichotworzenia, które napisał w 1895 roku gruziński poet Akagi Zeret. Dwa lata później jego dwojrodna siostra Warenka Zeret создала melodię i takim образом возникнула pieśń Suliko. Stalin, który był Gruzinem, uznał, że to narodna pieśń Gruzji. I do rozpadu Sowieckiego Sojuza jej autory byli w ogóle nieznani. Шептала мне.